Salve família! Kles manu Punga MC, pika dos pika! Antis nu kumesa vídeo família, inskreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subri tenson ao máximo ki bu pode família. Ka bu skese família, família dja N odja ma 70 por sentu di algen ki ta odja nha vídeo é ka inscrito na kanal. Família, inskreve pa da-nu kel mural pa bu suporti, nu ta konta ku bu suporti família. Kuandu más bu inskreve, más like bu mete na vídeo é más Mural nu ta ben kol pa nu fazi video pa nhos trazi notícia di momento pa nhos e fika ligadu família sima bu sabi pika dus pika li sa ta trabadja pa nhos kada dia ki pasa sa ta fazi algu pa nhos ta tenta midjora kada dia ki pasa bu sa intende e família nton si bu kre entra na kontaktu ku mi pa algun publicidadi família algun publicidadi é pungo mc vlogs. Pungo MC Vlogs na Facebook, Pungo MC 28 na Instagram. Nton, fika ligadu nton i nton vamos embora pa vídeo. Nton nu ben traze un vídeo pizadu aí pa nhos. Sima di kustumi, sempre ki eu explika nunka ta decepciona. Nton família, nha amiga tanbe, ei na skesi da un rekadu tanbe mutu importanti, ha. Nha amiga la na Merka tene un sorteio la na Somada so pa 20 kontu família, so pa 20 kontu. Abo di Merka pode partisipa, abo di Purtugal pode partisipa, di tudu ki bu sta diaspora interu bu pode partisipa, ok. Prósimu ganhador di kel li pode ser bo. N ta konta ku bo, nton N ta dexa kel link li sin sena di se Facebook, nhos entra en kontaktu ku el, nhos fla nhos faze nhos konpra nhos númeru. Nton. Nu sen fala sobri Garry. Nton, sima bu sabe, Garry é un jóven mutu talentozu ki ten stadu kada dia ki pasa ta konkista mésmu fans di verdadi, ma pesoas ki ta ama-l di verdadi i pesoas ki gosta di Garry i ki gosta di se múzika, ki ta apresia se trabadju i se arti. I bu sabe, Garry el ta kanta múzika ki ta toka pesoas i múzika ki ta. Parse ku vida di di dia a dia di algen i vida ki vivensia di algen dias a dias. Nton, Garry kaba di kontra ku un fan la na Santo Anton i fan fla ma e ba Purtugal tras di Garry, ma undi ki dja bai tras di Garry, dja kore tras di Garry i, manu, ta txora mesmu, ta txora i Garry fika sen jetu, ba tu é un pisoa di kila, bu fan, manu, bu fan i un pisoa ki dja sta grandi, manu, bu fan i ta kurti bu trabadju, ta apresia bu arti, fan di bus kontiudu mesmu, manu. Bu ta txega sinhora ta txora imusionadu so pamodi dja odja Garry, dja kore munti kou, dja ba tras di Garry i na Purtugal, na Kabu Verdi, na Praia i la na Santo Anton ki konsigi ten kel kontaktu ku Garry rialmenti. Manu, e pa bu odja bu trabadju, kuze ki ten stadu ta faze na vida di pisoas, bu intende? E kela ves ki ta motiva artista traze mas muzika, faze mas trabadju, traze mas kolaborason i Mostra se arti pa pesoas, bu sa ntende? Bu sabe ma bu arti sa ta muda vida di pesoas i sa ta txiga na pesoas di manera puzitivu, sa ta resebe-l komu un benson ô komu un aliviu, komu un, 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 kuma ki N pode fla-u? Un algu a más pa agrega na bu vida, bu sa ntende? Múzika é un kuza ki nos tudu nu ta sta tristi nu ta obi múzika, nu ta fika alegri, nu ta sta tristi nu ta obi múzika, nu ta txora. É múzika ki nu ta partilha nos momentus. Más inportanti é ku múzika ô ku algen spesial ta obi un múzika, obi sénas i bu odja undi ki arti, undi ki múzika sa ta txiga i bu odja ma bu múzika sa ta imusiona pesoas, sa ta liberta pesoas. Isu é mutu inportanti. Isu ka ten palavra, isu ka ten dinheru ki ta kunpra, manu. Ka ten dinheru ki ta kunpra Un fan ta odja Garry ta txora mesmo tu é amor de fan mesmo real love man bu sa intende kela ka ten preço mano kela ka ten preço ka ten preço ki pode paga pa kela mesmo na nha opinion bu sa intende pessoas ta amau de verdade gosta di bo de verdade gosta di bu arte kusa ki bu ta transmite ok nta po kel video li ta passa nhos ta tra nhos proprio conclusão ok mano é isso mano. Oxi. Foi más un fã di Garry imusiona imusiona ku Garry memu mano fogo mano é un kuza muito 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 importanti ki ten stadu ta kontisi na nos kultura i Garry é un di kes artista undi ki bai ta kontra ku fãs di sel i pisoas ki ta amal di verdadi ki ta kre sta ku el memu ki ta apresia se múzika. Isu é mutu inportanti pa kada vez pa motiva artista kada vez pa trabadja más pa leba se arti, pa leba se múzika na más kazas i na más pesoas ki ten stadu ta konsumi se trabadju. Garry bu sabe ma ten un lijon di fans ki ta kunpanha-l, ki ta ama-l rialmenti, ki ta kurti se arti i ki ta kurti se múzika, ta apresia rialmenti. Ok, nton kel-la nhos manu Punga MC Píkarus Pika nu traze kel brevi notísia li pa nhos, pa nhos odja ma múzika ten puder manu, pa odja ma múzika ta faze algu akontise, ma múzika é un arti milenar ki ten stadu ta leba korasons di Kabu Verdi interu i korasons di apaxonadu a lokura. Más un fan di Garry emosiona Garry i Garry fika sen jetu. Kel-li nhos manda pa un MC pika dus pika, kel-li é pa nhos. Ka nhos skese, já já ten novidadi pa nhos, fika ligadu. Nu sta trabadja manenti pa nhos, nu ta faze kuza grandi. Pode akredita ki nu sta ben muda tanbe. Nos vida tanbe, nu ta ben muda nos vida tanbe a partir di algun sena. É sima N sta fla nhos di kel apartamentu. Kel apartamentu la na Somada pode muda bu vida. Fika atentu, sta atentu, bu pode ser prósimu ganhador. Nu ta kontra na prósimu vídiu. Li ten vídiu diariamenti, má lógu ten otu vídiu. Nton fika ligadu pamodi li ka ta para. Si bu kre un sujeston di vídiu tanbe, é traze li na komentáriu, nu ta fala i. Nton, manda mensaji, nu ta pâpia. Nton, si bu krê fidja algun negósiu ku mi, nton nu sta senti, mante senti. Sô manda mensaji Punga MC 28, Punga MC Vlog na Facebook. Nton, nu sta djuntu. Ka bu skese di skrebe másimu ki bu puder i másimu di like ki bu puder na kel vídiu li. Nu ta traze otu vídiu pizadu, ok? Un revelason bonbástika. Fui!